Республикӑра паян Раҫҫей регионӗсен ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ. 10-мӗш ҫул ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Чӑваш Енре пухӑнаҫҫӗ. Хальхинче хӑй апат-ҫимӗҫне Раҫҫей тата чикӗ леш енчен килнӗ 90 предприяти кӑтартать. Курав Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ лапамӗнче ӗҫлет. Кӑҫалхи куравра ҫӗрулми вӑрлӑхӗпе паллашма ҫеҫ мар, тӳрех туянма та май пур. Ҫичӗ агрофирма сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр вӑрлӑха урамра сутать. Ӑна шӑнтмасӑр илсе кайма пур май та туса панӑ. Курава хутшӑнакансенчен кашниех пахча ҫимӗҫ е тырӑ тӗсӗсен вӑрлӑхне ӳстерессипе, ӳсен-тӑрана чир-чӗртен сыхлас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Малтанах ҫак тытӑмра вӑй хуракансем наукӑпа практика конференцийӗнче ҫӗрулмин селекцийӗпе вӑрлӑх тӑвас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ӑсчахсем шутласа кӑларнӑ ҫӗнӗлӗхсене, аталану мелӗсене пӑхса тухрӗҫ. Паян ҫӗрулмин 53 процентне яхӑн вӑрлӑхӗсем илсе килеҫҫӗ ют ҫӗршывран. Вӗсене ҫак селекцине ӗҫлеттерсе ярас тесе пирӗн ҫӗршывра нумай тӑваҫ паянхи кун. Вот куратпӑр выставкӑра та экспонентсем пур. Ҫынсем хамӑрӑн сортсене ҫӗнтерен аталантарса яраҫ. Ну, паянхи кун ӑнланмалла, ҫӗнӗ сорт пуҫласа ярса госреестра лартас тесен ҫак сорта паянхи кун кирлӗ 8 ҫул. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул вӗҫӗнче пӗрремӗш селекци центрӗ уҫӑлчӗ. Хальхи вӑхӑтра пахалӑхлӑ ҫӗрулмие 17-18 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май хак тата ӳсме пултарать. Пӗлтӗр эпир 550 пин тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ пӗтӗм хуҫалӑхран те пӗр ӗнтӗ пысӑк хуҫалӑхсенчен 145 пин тонна ҫӗрулми. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан эпир Нижегородский область хыҫҫӑн иккӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Ҫак хуҫалӑхсем хушшинче туса илессипе ҫӗрулмин те урожайностьпа ҫӗршывӗпе пиллӗкмӗш. Килекенсене Раҫҫей, Германи, Беларуҫ, Голланди, Австри тата Англи ҫӗрӗнче ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмин сорчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен хӑнисене иккӗмӗш ҫӑкӑртан хатӗрленӗ 100 ытла апатпа сӑйларӗҫ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли ҫӗнӗ йышши техника кӑтартрӗҫ. Эпир унччен хулара пурӑннӑ, кайран те яла куҫса карӑмӑр. Патӑрьел районӗнчен те пӗр. И ҫӗнӗ культурӑсем вот ҫӗр илтӗмӗр. Пирӗн те 7 пай, 9 гектара яхӑн. Вырӑнтан улма, севок туса илӗпӗр. Улманан те пӗр галас ҫине куҫрӑмӑр, ҫӗнӗ семена ҫине. Халь ӗнтӗ триумф ҫине куҫасшӑн. Урожай вот Невский лартса туса илӗпӗр. Урожай ну, лайӑх парать. Ҫӗрулми куравӗ 2 кун. Пуш уйӑхӗн пӗрре тата иккӗмӗшӗсенче ӗҫлет. Эрне кун килсе курма кӑмӑл пуррисене 16 сехетчен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.